Салам алейкум, гьуьрметлу тамашачияр! Сулейман-Стальский райондин сайтдин, Лезги газет ва Куьредин хабарар газетрин нубатдин обзор гузва чна. Рехъ физвай касди ацӀуда, лугьузва бубайрин мисалда. Сулейман-Стальский районни вилик финин, агьваллу хьунин рекье ава. Гьавиляй райондин уьмуьрни лишанлу вакъиайрив, мярекатрив ацӀанва. Октябрдин вацра Дагъустан Республикадин здравоохранениедин министерстводин коллегиядин заседание Кьасумхуьрел тухун, им районда кьетӀен вакъиадиз элкъвена. Медицинадин идарайрин материально-технический, сагъарунинни диагностикадин гьалар хъсанарунин ва жавабдар маса месэлайриз килигай и заседаниедин кӀвалахдикай кхьенвай макъаладилай Куьредин хабарар газетдин 64 лагьай нумра башламишни жезва. Эхиримжи йисара Сулейман-Стальский район эцигунрин майдандиз элкъвенва лагьайтӀа, бажагьат цун ягъалмиш жеда. Районда общественный дараматар ва жуьреба-жуьре объектар эцигзава. Абурукай виридалайни чӀехиди ва метлеб авайди Сардархуьр — ДаркӀуш-Къазмаяр групповой водоводдин эцигунрин проект я. Газетда шикиларни галаз ганвай макъалада кхьизвайвал, и проект уьмуьрдиз кечирмишуни саки 40 000 кас хъвадай михьи целди таъминардай, 2500 гектардилай виниз чӀуру къан чилер дигидай, 7500 касдиз кӀвалахдин алава чкаяр арадал гъидай мумкинвал гуда. Макъалада объектдал тухванвай ва алай вахтунда кьиле тухузвай кӀвалахрикайни суьгьбетзава. Ана кхьизвайвал, важиблу и объектдал тухузвай кӀвалахар райондин кьил Нариман Шамсудинович Абдулмуталибован кьетӀен гуьзчивилик ква. Эхиримжи вахтара районда кардик квай рекьерин фондунин пулунин такьатрин гьисабдай хуьрерин куьчеяр аваданламишунин, анра асфальт цунин рекьерайни еке кӀвалах тухузва. ИкӀ, чун рахазвай нумрада кхьизвайвал, са тӀимил йикъар вилик рекьерин фондунин пулунин такьатрин гьисабдай Герейханован хуьруьн кьилинбурукай сад тир куьчеда 2500 квадратный метрдин майданда асфальт цана. Ихьтин къайгъударвиляй агьалийри райондин руководстводиз чухсагъул лугьузва. Малум тирвал, алай йисан 29 лагьай октябрдиз комсомолдин 100 йис тамам жезва. Идахъ галаз алакъалу яз Куьредин хабарар газетда махсус рубрика ачухнава. Ада кваз комсомолдин тарихдикай, ам фейи баркаллу ва четин рекьикай, гьакӀни комсомолдин ветеранрикай макъалаяр, веревирдер, рикӀел хкунар гузва. Чун рахазвай нумрада ганвай макъалада 1918 лагьай йисан 29 лагьай октябрдиз Москвада тешкилай Россиядин жегьилрин коммунистический союздикай, 1920 лагьай йисара Дагъустанда арадал къвез башламишай комсомолдин сифтегьан организацийрикай суьгьбетзава. Комсомолдин тарих им чи уьлкведин баркаллу тарихни я, къейдзава макъалада. Алай йис тӀвар-ван авай шаиррин ва писателрин юбилейралди девлетлу я. ИкӀ, халкьдин рикӀ алай шаиррикай сад тир Етим Эминан 180 йис тамам жезва. Идахъ галаз алакъалу яз райондин газетда йисан сифтедилай махсус рубрика ачухнава. Ада кваз чӀехи шаирдин уьмуьрдикай ва яратмишунрикай макъалаяр, рикӀел хкунар, литературадин эсерар гузва. Етим Эминан юбилейдиз талукьарна школайра, культурадин маканрани гьар жуьредин мярекатар тухузва, абурукайни кӀелзавайбур газетди вахт-вахтунда хабардар ийизва. ИкӀ, чун рахазвай нумрада райондин образованидин управлениеди школьникрин арада Етим Эминаз бахшна сочиненияр кхьинай ва чӀехи шаирдин эсерар кӀелунай тухвай конкурсрикай ва абурун нетижайрикай суьгьбетзава. И йикъара 20 лагьай октябрдиз алай аямдин зурба шаиррикай сад тир Майрудин Бабахановани вичин 60 йисан юбилей къейдна. Газетда ганвай макъалада кхьизвайвал, Майрудин Бабаханован къелемдикай Муьгьуьббатдин куьче, Гъетери табдач, Ракъинин сухта, Лекьрен мани ктабар, Рангулат, Камалат циклайрин эсерар, шиирралди кхьенвай Тарихдин келентар роман хкатна. Газетда вичиз чӀехи шаир Азиз Алема Пипер хуьруьн Сократ лагьай Майрудин Бабаханован литературадин эсерарни ганва. Махачкъаладин кьибле пата эцигна акьалтӀ жезвай, санлай виче 5000 кас гьакьдай мискӀиндикай, Агъа СтӀал Къазмайрин юкьван школада ирид лагьай классда кӀелзавай, гьа са вахтунда манияр лугьунай тухвай конкурсрин гъалибчи Ханум Агъамирзоевадикай, ашпаз Зерифа Абдулгьалимовадикай кхьенвай, МЧС-ди тагькимарзава, Духтурдин меслятар рубрикайрик кваз ганвай материалри, Курхуьруьн ва Кьулан СтӀалрин поселенийрин депутатрин собранийрин решенийри, пенсионный фондунин райондин отделенидин малуматрини Куьредин хабарар газетда еке чка кьунва. Лагьана кӀанда, винидихъ чун рахай мярекатрикай, инсанрин баркаллу крарикай, гьакӀни комсомолдин 100 йисан, Етим Эминан 180 йисан юбилейриз талукь яз райондин культурадин маканра, ва школайра тухвай мярекатрикай райондин сайтдани гегьенш материалар ганва. Гила зун республикада милли чӀалал акъатзавай «Лезги газетдин» 42-лагьай нумрадиз акъатнавай материалрал куьрелди акъвазда. Газетда кхьизвайвал, 16 лагьай октябрдиз къадим Дербент шегьердин Собранидин депутатрин сессия кьиле фена. Анал важиблу са шумуд, гьабурукай яз шегьердин администрациядин кьил хкягъунин месэладизни килигна. Депутатри ачух сесергуналди Дербент шегьердин администрациядин кьилин къуллугъдал вичи Дагъустан Республикадин Халкьдин Собранидин патай Россиядин Федерациядин Советдин сенатор тир Сулейман Керимован куьмекчивиле ва Махачкъаладин международный аэропортунин директордин советдин председателвиле кӀвалахзавай Хизри Абакаров хкяна. Газетда хабар гузвайвал, алатай гьафтеда Махачкъалада Дагпотребсоюздин дараматдин вилик машгьур шейх, дагъвийрин руьгьдин буба, чӀехи алим Ярагъ Мегьамедаз бахшнавай мемориальный кьул ачухуниз талукьарнавай мярекат кьиле фена. Мярекатдал са жерге районрин, гьабурун жергедай яз Сулейман-Стальский райондин администрациядин векиларни рахана. Абуру шейхди дагъларин уьлкведин тарихда тунвай ирсиникай, адан кӀвалахрин важиблувиликай гегьеншдиз лагьана. Алатай гьафтеда Мамедкъалада Дербент район арадал атана 97 йис тамам хьунин, Къизилдин зул сувар къейд авунин ва азербайжанрин фольклордин «Севинч» фестиваль ачухунин пуд мярекат саналди къейд авуна. Вини дережада аваз кьиле тухвай мярекатра Дагъустан Республикадин Халкьдин Собранидин депутатри, министерствайрин векилри, са жерге районрин кьилери, гьабурукай яз Сулейман-Стальский райондин кьил Нариман Абдулмуталибовани иштиракна. Дагъустандин халкьарин векилрикай Ватандин ЧӀехи дяведин йисара инсафсуз женгера полкариз, бригадайриз, дивизийриз команда гайи ксарни хьана. Абурун арада генерал-майор Магьмуд Абилова лайихлу чка кьазва. Газетда ганвай макъаладай аквазвайвал, чӀехи гъалиблик пай кутунай Абилован бажарагъ, алакьунар Суворован, Кутузован, Богдан Хмельницкийдин, Яру гъетрен, США-дин Гьуьрметдин Хашунин орденралди ва 14 медалдалди къейдна. Украинадилай женгерик экечӀай кьегьал лезги хва Берлиндиз кьван фена. 1945 лагьай йисан 20 лагьай апрелдиз Магьмуд Абиловаз генерал-майорвилин чинни гана. Чна винидихъ къейд авурвал, алай йис машгьур ксарин юбилейралди девлетлу я. ИкӀ, мукьвара Сулейман-Стальский райондин гьуьрметлу агьали, илимрин доктор, профессор ва депутат Гьамидуллагь Исмаилович Мегьамедова вичин 80 йисан юбилей къейд авуна. Идахъ галаз алакъалу яз багъри газетда «Дагъустандин лап хъсан хва» кьил алаз гегьенш макъала ганва. Ана 80 йисан девирда лезги халкьдин кьегьал хва, алим, Дагъустан Республикадин Халкьдин Собранидин депутат, общественно-политический деятель Гьамидуллагь Исмаилович Мегьамедов фейи баркаллу рекьикай суьгьбетзава. Лап хъсан пешекар, алим ва тешкилатчи яз ам СССР-дин вузрин управлениеди урус чӀалай лекцияр кӀелиз къецепатан уьлквейриз, гьабурукай яз Афгъанистандиз, Польшадиз рекье тур. Чи республикадин школайрин, илимдинни ахтармишунрин институтдиз регьбервал гайи йисар, депутат яз Гьамидуллагь муаллимди 30 йисан девирда авур кӀвалахар рикӀел хкизва. Дагъларин уьлкве, адан халкьар патал Гьамидуллагь Исмаилович Мегьамедован лайихлувилер рикӀелай алудиз тежербур я, къейдзава макъалада. Алай аямдин шииратда кьетӀен рехъ, чӀалан алемдин кьетӀен хатӀ, анжах са вичиз хас тир гьиссерин гурлувални нурлувал арадал гъанвай шаиррикай сад, виридаз ракъинин сухта яз чидай Майрудин Бабаханован 60 йисан юбилейдиз талукь яз «Лезги газетдани» юбилярдиз кхьенвай тебрик, гьакӀни адан «Зи мурадар», «Бармак ва чекмеяр», «Шаир кӀвалера рекьизва», «ТӀварар алай шиирар», ада шиирралди кхьенвай лезги мисалар ва мискӀаларни ганва. ЦӀийи эсеррайни Майрудин Бабаханован яратмишунрин дережа гьикьван кьакьанди ятӀа ачухдиз аквазва. Газетда гьахълудаказ къейднавайвал, Майрудинан шиират тупӀалда къаш хьиз чи къанажагъда гьакӀзава, эбеди яз ада вичиз чка кьазва. Гъилевайди Дагъустан Республикадин культурадин лайихлу работник, гьевескар композитор Халил Халилован 80 йисан юбилейдин дини я. Дагъустандин халкьдин шаир Ханбиче Хаметовадин «Вун заз акур куьчеярни», Ибрагьим Гьуьсейнован «Лезгистанда мелер ава», манийриз ва гьаваяр кхьейдай гуьгъуьниз машгьур хьайи композитор Халил Халилова вичин къанажагълу вири уьмуьр бажарагълу лезги манийриз бахшна. Санлай къачурла, ада лезги авторрин 300-далай виниз шиирриз гьава кхьена. Халил Халилов рагьметдиз фена 12 йисалай виниз я, амма ада теснифай гуьзел гьавайри гилани ванзава. Ада халкьдиз дерин асирра амукьдай ирс туна, кхьизва макъалада. Лезги халкьдин векилар Ватандивай яргъара, Россиядин маса субъектра, гьатта къецепатан уьлквейрани яшамиш жезва. Анра кӀвалахда, илимда, спортда ва маса хилера агалкьунар къазанмишуналди лезгийри гъурбатдани миллетдин тӀвар хкажзава, анра чпиз гьуьрмет-хатур къазанмишзава. Ихьтин кьегьал рухвайрикайни баркаллу рушарикай «Лезги газетди» вичин кӀелзавайбур мукьвал-мукьвал хабардарни ийизва. ИкӀ, чун рахазвай нумрада Оренбургская областдин Орск шегьердин гуманитарно-технологический институтда чӀехи преподаватель яз кӀвалахзавай Шекер Балабеговадикай кхьенвай макъала ганва. Адай якъин жезвайвал, Шекер экономикадин илимрин кандидат я. Адан къелемдикай илимдин 45 макъала хкатнава. Абур чи ва къецепатан уьлквейрин илимдин журналра чапдай акъатнава. Социальный, экономикадин ва маса рекьяй виликди камар къачузвай, гьар са югъ, гьар са гьафте лишанлу вакъиайрив, мярекатрив ацӀанвай Сулейман-Стальский райондихъ галаз алакъалу материалризни багъри газетдин гьар са нумрада гегьенш чка гузва. Чун рахазвай нумрада ихьтин кӀуьд макъала ава. И газетдин ирид лагьай чин хуьруьн майишатдин месэлайрикай кхьенвай макъалайрин бинедаллаз гьазурнава. Ана Сулейман-Стальский районда багъманчивал вилик тухузвайдакай кхьенвай макъалади чӀехи чка кьунва. Ана кхьизвайвал, районда багъманчивал вилик тухунин комплексный программа уьмуьрдиз кечирмишзава, и хиле инвестицияр желбдай майданар кардик кутазва, гьасилзавай продукциядин кьадар артух жезва. Макъалада Эминхуьряй тир арендаторар Тажир Батманован, Назир Гьамзатован, Буба Мирзамегьамедован гьакъинзахъ зегьметдикайни суьгьбетзава. «Лезги хуьрер» рубрикадик кваз багъри газетда Испикрин хуьруькай кхьенвай макъала ганва. Ана кхьизвайвал, Испикар баркаллу тарих авай хуьрерикай сад я. Испикар кьилди къачуртӀа, гьеле 13, 14 асирра хъенчӀин къапарин сенеткарвал вилик фена. Анин устӀарри гьазурай хъенчӀин къапариз 1912 лагьай йисуз Темир-хан-Шурада кьиле фейи хуьруьн майишатдин областной выставкада пешекарри еке къимет ганай. Макъалада Испикрин хуьруькай фикир желбдай делилар ва мисалар гзаф ава. «Лезги газетда» «КӀахцугъвийрин къайгъуяр» кьил алаз ганвай макъалани итижлуди хьанва. Метлеблу, фикир желбдай материалар багъри газетда мадни ава. Ихьтинбурукай я завай машгьур журналист Музаффер Меликмамедова Азербайжанда тӀвар алай лезги шаиррикай сад хьайи Эгьмедбег Шихкъайибовакай, журналист Жасмина Саидовади экономикадин, Мансур Куьревиди чӀалан месэлайрикай, хуьруьн мухбир Агьмед Агьмедагъаева пак инсан хьайи Булут бубадикай, муаллим Абдул Ашурагъаева Россиядин игит Зейнудин Батмановаз бахшна Мердали Жалилова кхьенвай «Тамун мах» поэмадикай кхьенвай макъалайрин тӀварар кьаз жеда. Лагьана кӀанда, метлеблу макъалаяр, итижлу хабарар, гуьгьуьл шадардай литературный эсерар гьам газетра, гьам сайтда гзаф ава. Са рахунни алачиз, абур кӀелзавай гьар са касдин руьгьдин игьтияжар таъминарда. Иналди чна Сулейман-Стальский райондин сайтдин, «Куьредин хабарар» газетрин нубатдин обзор гана куьтягьзава. Яб акалунай чухсагъул.